llegamos a 2010. Milenios de historia nos contemplan. Y todavía nos preguntamos, ¿qué es México? México es una fotografía de familia en donde aparecen millones de rostros del pasado y el presente. Y se asoman ya los rostros del porvenir. Están los que curan, los que escuchan, los que rezan, los que bendicen, los que alimentan, los que trabajan, los que pasean, los que cuidan, los que crean, los que bromean, los que juegan, los que aman. Ese gigante es con nosotros. Es nuestro pueblo. La madre providente. El padre responsable. Los hijos que sonríen. Que todavía sonríen. Las familias que día con día, desde hace 3.000 años, lo habitan, lo recorren, lo construyen. Porque ya era nuestro entonces el largo de un portentoso pasado. Teníamos de fondo un vasto porvenir y de alto, el techo mismo del universo. México es su feria y su alegría. También su dolor y melancolía. México fue siempre puerto de abrigo y un aire nuevo de libertad. Aquí decimos que húbole y usamos el órale, que se parece al ándale, pero es distinto al híjole. México no es un lugar de paso. Aquí nacimos, aquí vivimos, aquí queremos vivir, aquí procreamos a nuestros hijos, aquí descansan nuestros muertos, aquí queremos descansar. México es nuestro hogar común. México arrastra viejos problemas y nuevos problemas. Enfrentémoslos juntos, respetuosos de nuestras diferencias, usando la democracia que no hace mucho conquistamos. De pruebas mayores hemos salido. Nada puede arrebatarnos la esperanza, la virtud de la esperanza, la luz de la esperanza. Y esa esperanza mexicana tiene un canto que es de todos. Es la letra que nos une. México lindo y querido. Voz de la guitarra mía, al despertar la mañana, quiere cantar su alegría a mi tierra mexicana. Yo le canto a sus volcanes, a sus praderas y flores, que son como talismanes del amor de mis amores. México lindo y querido, si muero lejos de ti, que digan que estoy dormido y que me traigan aquí. Que digan que estoy dormido y que me traigan aquí. México lindo y querido, si muero lejos de ti. Venga de ahí, ni modo que digan que no se la sabe. A la una, a las dos y a las... México lindo y querido, si muero lejos de ti, que digan que estoy... Viene de ahí, todo el mundo, viene, viene,
conmigo y que me traigan aquí. Que digan que estoy dormido y que me traigan aquí. Un México lindo, lindo y querido. Si me frase se oiga tan fuerte como el cariño que le tenemos todos a nuestra patria. ¡Venga! ¡Venga!